Seki pase, seki enn bann dimoun pe vinn kont David. David dir, "Bondie, ki mo bizin fer? Kouma pou atak sa?" Normal, bann dimoun pe vinn kont li ek so pep. Li bizin kone. Bondie dir li, "Pa, to fer enn lot fason, to fer enn lot taktik, to atak zot par deryer." Li dir David koumsa, "Kouma to tann enn pa, kone sa pa la, mwa sa. Lerla to sorti, to kone mo'nn fight sa pou twa." Ki vedir Bondie so Lespri ti la. Bann ennmi ti la, David so bann gerye ti la, Bondie ti la, so Lespri ti la. Bondie, dimoun pa trouv Lespri, zot dakor ar mwa, me Lespri Bondie ti la. Li dir David, "Kouma to tann sa pa la, kone mwa ki'nn bouze, mo'nn koumans atak zot, lerla to sorti ek to larme." Bondie, li avek zot. Amen. Nou Bondie, li pa res lor tronn, li dir, "Ale fer sa, fer sa." Non, li avek nou. Lesintespri avek nou. Dir Lesintespri koz avek nou. Kone ki nou, dir mwa ki mo bizin fer. Kan zot ennmi pe atak zot, Sintespri to pran kontrol. Kalme lasitiasion. Gete ki to pou fer, Sintespri. Kouma mo'nn dir zot, nou papa ti enn gran gerye. Leternel mem, le Dieu Tout-Puissant, le Père, le Créateur du monde, c'est un grand guerrier. Amen. Zot bann ennmi pou vini pou rod atak zot. Pa per. Zot Bondie, li la. Li avek zot, li pe deboute. Bannla pa pe trouv Bondie la, me Bondie la, li la, to pou tann so pa. Amen. David, li ti kontan Bondie. Me eski zot kontan Bondie kouma David? David ti fote, li ti pran enn madam so vwazin. Li ti akous avek li parski latantasion, kan zot trouv bann zoli kiksoz, zot et tante. Sa Bondie dir koumsa, gard zot leker bien, gard zot lizie, zot konpran. Letan li al kous avek sa madam la, li fer touy sa misie la. Li fer enn gran pese la. A se moman la, madam la, li ti ansint. E si mo pa tronpe, so premie zanfan, Bondie ti pran. Sete enn sakrifis ki Bondie inn pran. Parski antan ki enn om de Die, kouma frer James, li enn laport spiritiel pou zot. Tou kiksoz ki li fer, li pou afekte lakongregasion. Zot pe konpran mwa? David, sete enn laport spiritiel. Ti ena enn zour ki ti arive, David, san ki li konsilte Bondie, li dir bannla koumsa, konte komie dimoun, li ti pe anvi depeple lapopilasion. E Bondie pa ti ladan. Alor, seki inn arive, Bondie ti ankoler. Bondie inn avoy enn bann fleo. Li dir, "David, mo donn twa trwa swa. To swazir." Li donn li enn, de, trwa. Li dir Bondie koumsa, li ase, li for. Li dir, "Bondie, pa met mwa dan lame bann imin. Gete twa ki to le fer." To kone bann imin, kan pou gagn twa, pou kraz twa, pou bat twa, pou zet twa anba. Imin zot move mem. Amen. David dir, "Pa met mwa dan lame imin. Twa to deside ki to pou fer." Bondie, li avoy enn pes, enn, kouma dir sa, enn fleo an Izraelit. 70 000 Izraelit mor. David plore, li dir, "Bondie, pardonn mwa, akoz mwa, sa bann dimoun inn soufer." Li dir, "Pli zame mo pou fer enn zafer san mo konsilte twa." Wi, lapopilasion inn depeple, me sete pa ki David ti pe rod fer, me Bondie inn avoy enn fleo pou montre li ki mo pa dan twa. Eski ena kiksoz, ena problem ki pe arive dan to lavi parski to'nn fer enn bann desizion par twa san ki to pran Bondie so permision? Kelkefwa, ena boukou zafer ki to anvi fer, me zot kone Bondie kan li dir non, se non. Li pou fer to leker dimal, li fer to leker segne. Nou pran lexanp, enn garson kont enn tifi, to al priye sa Bondie la, to kone Bondie pou dir non, to per. Bondie la dir twa non, to kontan garson la, to kontan tifi la, twa, to pou marye ar samem. Me kan Bondie dir twa non, ekoute. Ena enn rezon, to leker pou segne, to pou plore, to pou trouv dimoun inn marye ek enn lot. Twa, to ankor isi, to pe ankor pe atann, atann, atann. Me selman ena enn rezon pou tou zafer. Pa prese. Ki relasion, ki lafami, ki kote biznes, ki kote travay, ki zot edikasion, demann Bondie ki zot sipoze fer. Nou Bondie enn gran Bondie, eski tou seki zot pe fer, zot pe met dan lame zot Bondie? Oubien zot pe fer brik enn brak, brit brit fer enn bann zafer? Amen. Se sa ki arive, bann dimoun pran bann desizion. Apre enn ti mama, ayo, kifer mo'nn fer sa? Wi, parski to pa'nn demann to Bondie. Alor, li koumsa. E mintnan, ki mo pe rod fer zot konpran, sever kouma avan. Me selman zot bizin touzour obeir bann komannman de Die. Li pa ve dir Zezi mor lor lakrwa, yo korek aster. Toulezour mo dir Bondie pardon, mo gagn drwa fer pese. Non. Seki zot bizin fer mintnan, se priye pou zot lafami et sove. Priye pou zot bann zanfan. Guys, frer, ser, kan zot gagn bann zanfan, pa krwar dapre ki zot elve ki li pou vinn sa dimoun la. Lediab itiliz zot panse. Nou pa konn panse dimoun. To kapav panse enn dimoun kontan twa, to mama, to papa kontan twa, to frer, to ser kontan twa. Ki pe pase dan so lespri, to pa pou kone. Enn sel kout li fer enn aksion ki fer twa, hein, sa dimoun la inn fer sa la, mem mo pa krwar. Linn manze, linn bwar kot mwa, linn sesi, linn sela kot mwa, get sorti ki linn fer mwa. Parski nou pa kone ki bann dimoun kapav fer kont nou. Fode pa nou ena konfians an bann imin. Mo dakor, zot marye, zot ena zot madam, zot misie, zot mama, zot papa, zot zanfan. Tre inportan. Me avan tou, met zot konfians dan Bondie, lerla zot koup pou mars bien. Lerla zot zanfan pou mars dan lasintete, parski bann zanfan mintnan, li pa fasil. Sirtou mo trouv bann tifi mem, kouma zot pe trouve, bann garson pli kalm ki bann tifi, bann tifi ki pe vinn kouma bann rekin aster. Mo pa kone zot trouve lor TikTok, tousala. Pa fasil sa, hein? Tchou! Bann tifi, tifi pe dir zot la. Amen. Nou bizin priye pou sa zenn zenerasion la. Amen. Bann zenn zenerasion, Satan atak zot boukou. Amen. Enn papa, enn mama bizin priye pou zot zanfan. Ena enn pouvwar ladan. Amen. Fode pa zot abandonn zot mama, zot papa, zot zanfan. Enn mama, li bizin pa abandonn so zanfan. Ninport kouma zanfan la ete, priye, se to zanfan sa. To pa pou kapav fer nanye. Se to disan. Amen. Me pa abandonn zot Bondie. Mwa, mo dir zot, mwa, mo testify sa ankor enn fwa, mo ti pe mars dan lasintete depi tre zenn az, ariv enn ler, mo inpe diminie, aret priye enn sertenn tan. Me sa inn raport mwa lamor mo frer. Amen. Mem mo ti pe gagn lapersekision kan mo ti pe priye, mo ti bizin kontign priye. Mem si mo pa ti pou ena lakaz pou reste, mo ti bizin kontign priye, kar mo frer ti pou la zordi. Me kan to abandonn to Bondie, latak li vinn for. Li pou pran, parski Satan, li dir twa, li kouma dir enn lion. Li la pou devor twa, li la pou devor to fami. Me apre ki zot pas par sa bann eprev la, zot bizin montre Satan, mo pou kontign worship mo Bondie. Amen. Gete ki to pou fer, mo pou mor pou mo Bondie. Amen. Eski zot dan sa nivo la? Mo dir Bondie, mwa, mo per pou mor pou twa, mwa. Mo pa le bann la koup mo latet akoz twa, mo gagn per, mo gagn dimal. Mo dir li, mo kapav mor pou twa, me mo gagn dimal. Bann disip inn pas par la. Nou pena pou pas par la, nou. Amen. Fode pa zot pran sa disan Zezi la alalezer. Protez zot lafami, zot pa kone kouma Satan kapav vini e pran kikenn dan zot fami. E zot dir, non, li normal, Bondie inn pran zot. Non, ena bann kiksoz pa normal. Ena bann kiksoz, si nou pa priye, nou pa met laproteksion de Die, nou lafami pou et detri. Amen. Eski zot pre pou dir, Bondie, mo anvi met twa premie dan mo lavi? Mo anvi to pas premie, Bondie. Eski zot pre, omwin dan enn semenn, enn fwa par semenn, zot met 6 er tan, 16 er tan, zot res dan sa prezans Bondie la, zis priye, pa get telefonn, pa get nanye. Fer li, zot pou trouv lonksion Bondie kouma desann lor zot. Amen. Kelkefwa, nou trouv boukou bann problem. Me atraver sa bann eprev la ki nou pou grandi. Atraver, eski zot dakor, laplipar dimoun ki korek, zot pa le konn Zezi. Parski zot korek, zot ris, zot ena tou. Amen. Me kan to konn Bondie atraver bann eprev, mem to vinn pli ris ki ris, to pou touzour avek to Bondie. Parski to kone kot to'nn pase. To oblize pas par bann eprev pou briz to bann ego, pou briz seki ena dan twa. Parski kelkefwa, bann la dir, "E, mwa, mo top, mwa, mo ena konfians dan mwa, mo marse, mo ena tou."